Man, mande cha·ani, tangka bang·ani, ikosa ga·sunakai a·gilsakora. Mo ian tangka bang·gipakode uigipa gita chanchiaia. Tangka bang·gipakode mandeba ra·a. Mo minister saksa re·bae niaibo da·o. Grao grao, chadenge salam ka·gen, mande ra·gen, jinmaona rimbagen, chadenge aganatgen. Dilgiparangko mande ra·nabe ine aganenga ong·ja, indiba a·gilsakora uandakgipakosa ga·sunika. Mo, uandakgipakosa ga·sunika. Uni gimin na·simangba ukon ade aganaigen. Torom ba kakket ong·aniko ampagiparangni fail ong·anirangko nikaba nika. BYF-o bak ra·eming, BYF secretary-na, president-na, git skiana, choir-na, da·anba BYF meeting-na, da·anba BYF kamna, program-na, ino involve ong·emingna porikkaode fail, porikkaode bilsisaba fail, bang·pret indakgiparang biming mingatode man·aigen, na·simangoba dongenggen indakgiparang. Giljaode, BYF kamode absent ong·ja, namen bimchipa, da·anba BYF kam, da·anba BYF program-na, da·anba git skina nangana, choir-na, mo bang·a activities-rangon involve ong·a. Indiba porikkaode bilsisaba fail, bilsisaba fail. Uasan ong·aija, mo toromko ampagiparangni indake ong·sianirangko an·ching nika. Indiba da·o agana gita, jemangan tangkana rikenga, kakket gijakoba uienga, indiba uamangni man·e cha·anirangko an·ching nika. Mo chong·motan namani fail ong·anirang gita an·ching nika. Namgijarangsa ga·subaenga gita nikska indakgipa obostakon Sastrode tribulation inemna agana. Isol grigiparangni chu·sokanirangkosa an·ching nikbaskana a·gilsakode. Ramramani niode right is wrong, wrong is right inggipa gita ong·aijok. Mo da·oni a·gilsakode right is wrong, ong·oba ong·jajok, wrong is right, ong·jaoba ong·aijok inggipa gita dake. Mo nama inoba da·si pringoba anga iakon aganbengachim. Sastro agangiparang kakketchina agana, indiba kakketode da·si pringora changketa ine agantoka, bi·sarangara. Agre kakketode changketana. Ka·sara kana ong·a inerang agana. Mo ian a·gilsakni idea-ko aganenga, bisongko anga dosi on·e aganjaenga. Indiba indakgipasajok. Indiba tangka du·ani, tangka cha·ani ingiparangde normal-sajok. Kam galoan extra income jeo donga, unasa kamkon galengjok. Je kamrango, jekai teacher, uarangnade bang·an mikbokja, maina extra income dongja. Ua extra income ingiparang maisa? Tangka cha·ani, uiama? Aro ukora ga·sue nikaijok. Nok rike aigenjokona, jikna dena ga·su ga·su gari ra·genjokona, mondolinaba bak 10ni baksana mai mai bang·e on·atgenjokona, uni gimin ga·sue nikaijok. Right is wrong, wrong is right gitan nikaiaha, ia a·gilsakora. Israelrangni somoiba indake ong·ana. Babylonianrang Isolko ma·sija. An·chingni Isol, olakkigipa Isolko, Israelrangni Isolko uamangde olakkija. Uamangde Baal miterangko, uamangni miterang dingtang donga, uamangkosa olakkia. Indiba uamangsa ga·surorobaa, uamangsa namen develop ong·baa, Israelrang Isolko bebe ra·giparangde batesa uamangni nokol. Mo, niate nibo. Babylonianrangni nokolsa ong·pila. Sastroba indakgipa example-rang ong·a. Example-ko an·ching nika. Uamangsa namroroenga, indiba Isolni manderangde nokolrangsachim. Una agre a·gilsakni obostarangko aditako mesokna nangnikenga. Mo an·ching gimikna. Mo an·chingni wilwilao, an·chingni obostara mai ong·engachim, anga uko mesokna. Da·sio anga aganengachim, number 1, right is wrong, wrong is right ingipasajok. Ong·akon ong·nikjajok manderang, ong·gijakon ong·aia, namaia ine chanchipiljok. Minggipinara right or wrong-kon uiaba uiangjaengahana. Ia a·gilsakora. Maian right, maian wrong, ukon uiangjaengjokna. Git ringani gimin aganoba, badean right, badean wrong, uiangjaengahana. Dasioba, kimchengba, git mingsani gimin aganengachim, jekon ia program-oba ga·sue ringenga. Suk ong·e. Liangenga ong·jane, an·chingni obostan ian ro, mo an·chingni obostan. Maian right, maian wrong. Correct ong·gipa doctrine inggipara maia, ukoba uiangjaengjok. An·chingni nokdang dakanio, an·chingni kam ka·anio, an·chingni business dakanio, maian right, maian wrong, ukoba uiangjaengahana. Unikode right but too hard to do inggipaba dongana. Ong·ade ong·a, indiba rakduga. Chong·motan sastro poraianide nama, darangan uia. Mo? Sastro poraianide nama, darangan uia. Indiba man·ja ineming dongaia. Mo? Right, indiba too hard to do. Inggipa gita dake. Aiao rakduga. Kam galok, tangka du·ade namja ine uia. Tangka du·na nangja, namen porikka sena nanggen, anga poraina nanggen, aro uan right ine uia. Indiba maikana too hard to do. Rakdugajok ia chasongode dakna inggipa gita dake. Isolo bi·anide nama. Darangan uia, darangan agana, kna ku·gijaba ong·ja. Isolo bi·anira nama, indiba too hard to do. Mo indiba rakduga, aiao man·ja, gualaia, somoi dongja, aiao pamongrang bi·aikan, inggipa gita dake. Mo Isoloan bi·ja. Nang·ni dedrangna namako skiani agan ku·patianira nama, Isolni kattarangko agananira nama, nama inen uiade uia, indiba rakduga. Isolna on·anira nama, anga uko aganbengachim chadamberangna, aro iara temporary ong·ja, indiba jringjrotna Isol gisik ra·gen, an·chingni on·anirangko, indiba rakduga. Dal·batako basee on·atnade. Mo, nikengawa, ia da·oba, dantulako. Dal·batako on·atnade rakduga. Chadamberang. Namade namachim mo Isolna on·ade. Indiba rakduga. Right, but too hard to do. Mo Isolna, Isolnirangara namachim, indiba rakduga. Aro marakana indinggipaba dongtaia, wrong, but everybody is doing. Mo? Ong·ade ong·jana, indiba gimikan daktokaengana. Ringani cha·aniara namja, uia. Indiba gimikan daktokaenga. Angni maman ringake, angni baban ringake, angni adatangan ringake. Cha·oara namja. Indiba cha·otokaenga. Dakaoit dakaran namja, uia. Indiba badiaba songrangode police-rangni list-o gimikan dongana, songgimikan. Maikai uia ukurangara. Angni boningtang je·etan aiwa Rongmilo da·oba SI in charge, police. Bia aganenga badiaba songrangode anga mingatjaenga bimingko. Badiaba songrangode songgimikan police-rangni list-o dongana. List-o dongpagijagipaan pamong saksa, dikon saksa sana. Bisongni song gimiko, mondoli gimiko dikon saksa san dake bang·a dongja. Gipin dikonrangba donga, indiba